Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы. Студияла Руфина Хужахметова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Ишембай район дәваханаһы поликлиникаһы яңа график буенча эшләй башланы. Районда Айык авыл 2021 конкурсы тамамланды. Ишембайда имамдардың тәүге йыйыны үтте. Кала мәктәпләрендә минең милли ризыгым флешмобы. Бил бирмәс батырдар Ишембай нефть колледжында. Поликлиникалар ял көнелә эшләячәк. Олылар да, балалар да авырый. Коронавирустың яңа штаммы омикрон тарала, уның менән бик күп кеше авыраясак дип искәртә табиблар. 31 гыйнвардан алып Ишембай район дәваханаһы поликлиникаһы яңа график буенча эшләй башланы. Табиблар авыруларны иртәнге 8 яртынан алып киске 10-га тиклем ял көндәрһез кабул итә. ПЦР тесты бирү иртәнге сәгать 8 яртынан киске 19 сәгатькә тиклем. Кан беру кабинеты 8 яртынан 11 яртыга тиклем эшләй. Табиблар температура күтәрелгәндә өйдә калырга кирәклеге турында искәртә. 122 һандары буенча бердәм хезмәт яки участок терапевтына шылтыратырга кирәк. ПЦР тесты медицина бригадаһы өйдә аласак. Анализдар ыңгай булган осракта дарулар мотлак өйгә килтереп биреләсәк. Районда Айык авыл 2021 конкурсы тамамланды. Ел әйләнәһенә бәйгелә катнашкан һәр авыл гаилә кыйммәтләрен ныгытуга, сәламәт һәм Айык яшәү рәвешен пропагандалауга юнәлтелгән саралар үткәрде. Быел районда Айык авыл конкурсының муниципаль этабында 11 авыл катнашты. Теманы Хәнә Мәксүтова дәвам итә. Ишембай районының 8 авыл биләмәһе Айык авыл 2021 конкурсында катнашты. Был проект авыл халкы арасында Айык тормыш алып баруга юнәлтелгән. Шуныһы шатлыклы. Конкурста катнашырга теләк белдерүчеләр саны елдан-ел арта бара. Айык авыл конкурс кына түгел. Был йөдәрләгән гаилә һәм кешеләр язмышы. Авылдарның йөден үгәртү, төрле секциялар, түңәрәктәр асау. Конкурста катнашучылар фикеренчә, авылдар ыңгайыкка үҙгәрә. Спиртлы эсемлектәр һату нөктәләре юкка сыга. Урамда эсеп йөргән кешеләр күзәтелмәй. Ишембай районының төпкөл авылдарының береһе булган Харгай авылы Айык авыл конкурсында катнашырга теләк белдерде. Айык авыл конкурсында катнашу теләге тугас, мына Фәрур Мансурович әйтте. Бездән башка кем катнашканда? Без иң өлгүле, иң айык, иң тәртипле, иң таза авылдарның береһе Ишембай районында. Харгай авылында егәрле эшчеләр, үз авылын яраткан, уның менән горурланган кешеләр яшәй. Айык, әүдем тормыш алып бара бүген Харгайдар. Авылда яңнан-яңа йортлар калкып сыга. Авыл уртаһында иман йорты балкып тора. Кесеһелә, олыһыла халык йолаларын, традицияларын тергеҙеү, уларҙы йәш буынға еткерү йәһәтенән барыһын да эшләй. Авылда күпләп мал үрсетәләр, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнәләр. Харгай ауылы Айык ауыл конкурсында катнаштык. Бүгін біздің презентация булды. Матур итеп презентациябызды яклап сыктык. Мин уйлайм инде бик матур булды. Біздің ауыл был конкурста ауыл халкы бик әүдем катнаштылар. Шул тикле актив катнаштылар. Мына без нинди генә саралар үткәрһәк тә, бөтен авыл халкы даже электән катнашмаган кешеләр дә мына сыктылар инде шул мероприятиеларга, сараларга. Айык авыл 2021 конкурсында катнашучылар һаулыкты һаклау, эскелекте иҫкәртеү, сәләмәт тормыш алып баруга юнәлтелгән саралар үткәрде. Халык әүдем катнашты. Конкурста катнашучылар әйтүенсә, авылдар халкын айык һәм сәләмәт тормышка йәлеп итәү, яшь буынды традицияларга ярашлы дөрес тәрбияләү һәм эскелек, тәмәке тартыу, наркотиктар тәэсиренән һаклау максаты тормышка ашты. Хәнә Мәксүтова, Илназ Бекҡужин, Ишембай яңлыҡтары. Ишембайда имамдардың тәүге йыйыны үтте. Район хакимияты тарафынан Ишембай районының мөхтәсибәте өсөн Стахановсылар урамы 42 адресы буенча яңы бина бирелде. Унда авыл мәсеттәре имам хатиптарының тәүге йыйылышы булып үтте. Осрашыуда райондың имам мөхтәсибе Илшат хәҙрәт Хафизов һәм ҡала мәсетенең имам хатибы Илнур хәҙрәт Ғиниятуллин катнашты. Мына монда имамдар йыйылыштык бит инде. Ишембай районының имамдарын йыйдык.
Ошның һымак йыелыштар безнең һәр ай буласак. Был йыелыштарда без имамдарга Башкортстандагы булган мәгълүматты гына бирү менән стекләнмәйбез. Шулай ук дәресләр бирәбез. Һәр йыелышкан һайын булһала белем биреп кайтару каралган иншалла. Мына был бина, ул мөхтәсибәт бинаһы, ул Стаханов урамы 42-нче йорт. Рәхим итеп килегез. Һәрбер кеше килә ала, монда инде мәсеттән айырмалы рәвештә дәресләр бирергә мөмкинлекләр яхшы каралган. Шулай ук монда балаларны килтерергә була. Балалар менән төрле түңәрәктәр үткәреп, дин мөхитендә тәрбия бирергә була бу балаларга иншалла. Илшат Хафизов әйтүенсә, яңалыктарды yetkерү генә түгел, имамдарга дини яктан дәресләр бирүсендә хәзер мөмкинлекләр зур. Һәр йыелган һәм имамдардың белемен ныгыту максаты куелган. Теләгән һәр кем монда килеп һорауларын бирә ала, гарәпчә язарга, укырга өйрәнү мөмкинлеге лә каралган. Ситтән хәзрәтләр, остаздар сакырып, дәресләр оештырулардан ниятләнә. Монда очрашудан көтеп алынганлыгы күренеп тора. Төрле авылдардан килгән имамдар үзләренең һорауларын, борсыган проблемаларын күтәрде, тәкъдимнәрен дә әйтте. Тап ошындай йыелыштарда уларда хәл итү юлдары асыла. 2 айдан ашу Кала мәсҗиденең имам хатибы вазифаһын башкаручы Илнур хәзрәт тә сыгыш яһап, якташларыбызны насар газәтләрдән аралау, тәртипкә өндәү, дин тәрбияһе бирү юнәлешендә бер төптән татулыкта һәм бердәмлектә эшләргә сакырды. Ишембайда үткәрелгән «Минең милли ризыгым» дип аталган флешмобта 30дан ашу белем бирү усагы катнашты. Киләсәк буында юлларыбызга, аш-һуыбызга кызыксыну арттыру максатында оештырылган сара Каланың 15-нче мәктәбендә лә үтте. Киләһе язма теманы дәвам итә. 15-нче дөйем урта белем бирү мәктәбенең 10-нчы класс укучысы Галия Галина бәләкәйдән ашарга бешерергә ярата. Буш вакытым булганда әсәемә булышырга тырышам, бергәләп төрле милли аш-һыулар бешерәбез ди ул. Мәктәптә үткән ошондай сараларда ул зур теләк менән катнаша. Мин үзем бешерә алам, мин әсәемә өйдә ярдәм итәм. Без пирогтар, чак-чак бешерәбез. Кыстыбый, яны тәмлекәстәр. Мин монда зур теләк менән йөрим, чөнки монда бик тәмле һәм файдалы ризыктар бешерәләр. Минең милли ризыгым дип аталган флешмоб районда ел һайын үткәрелеп, изге йолага әверелгән. Барыһы ла был сараны түземһезләнеп көтеп ала. Был сара инде максаты милли рух күтәрергә, кызларны киләсәк хуҗабикәләрне тәрбияләргә арналган бит инде. Шуның өчен без елдагыса традицион рәвештә үткәрәбез. Былтыр кыстыбый бешергә өйрәттек кызларны, матур итеп ошо столовойда инде. Безнең бик матур поварлар эшләй, бик матур укытучылар эшләй. Ишембай мәгариф идаралыгының әйдәүсе белгесе Римма Кинябаева әйтүенсә, флешмоб сиктерендә укучылар кыстыбый, бишбармак, гөбәдия, тукмас, халма һәм башка ризыктар әзерләргә өйрәнгән. Был сара аша без башкорт халкының милли ризыктарын яшь буынга өйрәтергә тырышабыз, ди ул. Балаларды яли битеп күрәтәбез инде, ниндәй башкорт милли аш-һыулар, ниндәй киемнәр, нисек безнең латайлар рәсәйләр яшәгән, нисек нәмәкәй ашаган, ниндәй продуктлар. Чөнки аш-һыу, башкортларның аш-һыу бит инде ул тәмле ризык. Именно шул башкорттың рухын күтәрергә инде. Быел флешмобта катнашучылар башкорт халкының милли ризыгы бәрәмәс бешерергә өйрәнделәр. Үз кулдары менән бешереп, табын артында сәй исеп, рәхәтләнеп күңел асты мәктәп укучылары. Алина Садреддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары. Бүгенге студенттар арасында белемгә ынтылышлы, максатлы яшьләрнең күп булуы шатландыра. Ишембай нефть колледжында ла һәләтле, тырыш студентлары менән лайыклы горурлана ала. Уку гына түгел, үҙеңде төрле яклап үстерү өчен дә мөмкинлектәр бар колледжда. Ә тырыш студенттар моның менән файдалана белә. Бик күптәре спорт менән шөгыльләнә, араларында бына тигән көрәшчеләр дә бар. Безнең иҗади төркем бил бирмәс батырларны күнекмә вакытында тап итте. Көрәшләр менән танышабыз. Айнур Кинябаев милли көрәш менән 1-нче класстан ук шөгыльләнә башлай. Атаһы ла, олатаһы ла данлыклы көрәшчеләр була.
Үҙе лә ошо уҡыу йортон тамамлай. Әрме хеҙмәтенә ҡайтҡас, 1 йыл инде үҙе һымаҡ дәртле спортты яратҡан егеттәр менән шөғөлләнә. Уларҙы көрәш серҙәренә өйрәтә. Айнур Кинйәбаев ил кимәлендәге ярышта 2-3 урындар алыуға өлгәшә. Өфө ҡалаһы ҡала округы хакимиәте башлығының кубогында 2 урын алып ҡайта. Ә Белилдәге Бөтәрәсәй инвестиция һабантуйындағы турнирҙа ла 1 урын яулаған. Татарстанға барып ҡайттык, Горзаинск. Зәй ҡалаһына, унда беҙҙең 2 бала алып барғайнык. Береһе 1 урын, икенсе 3 урын булды. Яуланы. Уңыштар әйбәт, үҙебеҙҙе йөрөйбеҙ, шөғөлләнәбеҙ. Ҙур рәхмәттәремде әйтәм килә Ишембай нефть колледжы директорына һәм дә минең менән бергә эшләгән үҙемдең тренерыма Зарипов Марат Ғазнер улына. Һәләтле тренерҙарынан уҡыусылар ла ҡалышмай, уңыштары менән һөйөндөрә. Ишембай нефть колледжы командаһы ла Башҡортостан колледждары араһында 2 йыл рәттән милли көрәш буйынса 1 урын алып килә. Яуланған уңыштар тағы ла дәртләнеп эшләргә көс бирә. Әлбиттә, был даими хеҙмәт, күнекмәләр һөҙөмтәһе. Колледжда дәрестәр тамамланыу менән егеттәр спортзалға йыйыла. Һуң гына арып-талып ҡайталар. Шулай булғас, урам буйлап йөрөргә ваҡыттары ҡалмай. Бөтә ярышларда урын алам. Бер ел беренсе генә түгел, икенсе өсөнсөһө лә була. Рәсәйгә сыҡҡан ярышҡа булды, 4 урын алып ҡайттым. Былай Башкирияла 1-2 урын алып йөрөйөм. Мин тренерларға ҙур рәхмәт, сөнки алар көрәшә белмәгән егеттән ниндәй көрәшне китереп сығардылар, өйрәтеп сығардылар. Мин аларға бик күп итеп рәхмәт әйтәм. Алдағы ярышларымды аларға рәхмәт итеп теләктәргә тырышам. Ғали Торышев колледждың 2 курсында уҡый. 6 йыл инде милли көрәш менән шөғөлләнә. Яулаған иңеүҙәре лә, уңыштары ла байтаҡ. Мин бәләкәйҙән көрәш менән шөғөлләнәм. Мин атам көрәшсе, ҡартам көрәшсе. Ярышларҙа урын алам. Башҡортостанда урын алған бар, Рәсәйҙә урын алған бар. Гелдә ярышларға йөрөйбөҙ, төрлө яҡларға. Төрлө кубоктар, маҡтау ҡағыҙҙары, рәхмәт хаттары. Уларҙың барыһы ла Ишембай нефть колледжында белем алған. Шул уҡ ваҡытта иң кәрәкле спорт төрө, милли көрәш менән шөғөлләнеүсе егеттәрҙең уңыштары тураһында һөйләй. Ишембайҙанан республикала ғына түгел, сит өлкә, илдәргә лә тарата улар. Хәнә Мәҡсутова, Алина Садридинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары. Ишембай халҡы иғтибарына. Балалар өсөн вакцинация, коронавирус менән хәлләрҙең торошы, ошо һәм күп кенә мөһим мәсьәләләр һәм һорауҙар Ишембай телевидениеһы студияһында ҡараласаҡ. Яңы аҙнаһына 1 тапҡыр сыға торған Ишембай онлайн программа Ишембай телевидениеһының YouTube каналында 19 сәғәттә стартала. Трансляцияны ошо ссылка буйынса ҡарарға мөмкин. Эфир ваҡытында районда ковид, үҫмерҙәргә Спутник М вакцинаһы яһатыу тураһында һөйләшеүҙәр буласаҡ. Үҙегеҙҙе ҡыҙыҡһындырған һорауҙарҙы ошо пост астында ҡалдыра алаһығыҙ. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.